Онтон биһиэхэ ыалдьыттаах олоробут. Бу ый 27 чыыһылатыгар бука бары үөрүү-көтүү аргыстаах Сахабыт сирин судаарыстыбаннаһын күнүн бэлиэтээбиппит. Бука бары билэрбит курдук, эһиил бу 2022 сылга автономия төрүттэммитэ 100 сылын бэлиэтээри олоробут. Ол чэрчитинэн биһиги бүгүн ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук, Арассыыйатааҕы юристар ассоциацияларын Саха сиринээҕи салаатын бэрэссэдээтэлэ, юридическай билим доктора Максим Кирович Аммосов аатынан судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата Александр Николаевич Ким Кимэн биһиэхэ бүгүн сарсыарда ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданна. Үтүө сарсыарданна. Үтүө сарсыарданна. Биһиги бүгүн бу саха норуотун төрүттэниитэ уонна Арассыыйа састаабыгар саха судаарыстыбаннаһын сайдыыта диэн тиэмэҕэ кэпсэтиэхпит. Балаҕан ыйын сирбэ сэттис күнүгэр бу Өктөм сэлиэнньэтигэр Саха Республикатын судаарыстыбаннаһын күнүгэр аналлаах тэрээһиннэр ыытылыннылар. Бу туһунан сиһилии кэпсииргэр көрдөһөбүт. Махтал, үтүө күнүнэн күндү Саха сирин олохтоохторо, биир дойдулаахтарым. Этиллибитин курдук бу Өктөм сэлиэнньэтигэр үчүгэй улахан тэрээһиннэр буолан аастылар. Ол курдук саха норуотун төрүтэ уонна саха сиригэр судаарыстыбаннас сайдыытын туһунан улахан бүтүн Россиятааҕы научно-практическай конференция буолан ааста. Ити конференцияны көҕүлээччинэн биһиги бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев буолар. Ол иһин бу өктөмҥө буолла. Николаев центр диэн улахан онно үчүгэй сир этэргэ дылы маннык конференцияны ыытарга үчүгэй сир. Тоҕо иннэ диир, диир буоллахпына, бу манна Николаев центрга улахан интерактивный зал аһылынна ити күн эбитэ. Ол интерактивный зал суолтатын туһунан элбэх киһи кэлэн тыл этэн, бу инники күөҥҥэ биһиги цифровизация үйэтигэр олорор буоллахпыт дии. Оччотугар араас түмсүүлэри, конференциялары ыытарбытыгар, дискуссиялары ыытарбытыгар бу маннык үчүгэй сир баара мин саныахпар олус тоҕоостоох. Оттон конференцияны этэр буоллахха, бу конференция тэрийээччилэринэн Хотугу Илиҥҥи федеральнай университет, биһиги национальнай библиотекабыт, тоҕо диэтэх бу Николаев Центр национальнай библиотека хастаабыгар киирэн үлэлиир. Аны туран бу гуманитарнай чинчийиилэр институттара, ону таһынан бу Конституционнай совет саҥа тэриллибит орган активнайдык кыттан, Ил Түмэн кыттан бу улахан конференция ыытылынна. Онон буллааны то биллэн турар судаарыстыбаннас күнүгэр бу икки улахан түһүлгэ буолбуттан мин бэйэм астынан олоробун уонна то бу бэйэбит биир дойдулаахтарбытыгар тиэрдэ олоробут. Онтон Александр Николаевич бу конференция туһунан кэпсээн аастыҥ дии. Бу манна сүрүннээн ханнык-ханнык тиэмэлэр ордук чорбойон таҕыстыларый уонна бэйэҥ санааҕын бу сыдырхайбыт тиэмэлэргэ? Отто биллэн турар, конференция тэрээһинэ элбэх структуралаах. Ол курдук сарсыардаттан бу секцияларынан үлэ барбыта. Секциялар тустарынан кэпсиир буоллахха, бу бастакы секция олус интэриэһинэй. Происхождение, развитие народа Саха и роль Якутии в развитии российской государственности. Ол эбэтэр биһиги сахалар буоларбыт быһыытынан аҥардастыы бу Россия састаабыгар эрэ киирэн буолбакка бэйэбит Россияны сайыннарыыга туох кылааттаахпытый уонна бу саха норуота историята кини инники кэскилэ бу секцияҕа олус арылхайдык сиһилии кэпсэтии буолла. Ону бу Борисов Андриан Афанасьевич модератордаан историческай билим доктора биһи бары билэр учуонайбыт ыытта. Аны туран иккис секция буоллаҕына конституционно-правовые основы федеративных отношений в России и зарубежных странах. Билиҥҥи күҥҥэ бу тыын боппуруос. Тоҕо диэтэххэ, Россия Конституциятын бастакы статьятыгар сурулла иһиллэр. Российская Федерация, Россия является демократическим, правовым, федеративным государством диэн. Ол иһин бу федеративнай судаарство буоларбытын умнуохтаахпыт уонна бу федеративнай Россия хайдах сайдыахтааҕын туһунан улахан секцияны Альбина Афанасьевна Степанова, юридическай наука кандидата, бу биһиги юридическай факультеппыт бастакы декана иилээн-саҕалаан ыытта. Манна эмиэ олус интэриэһинэй докладтар иһилиннилэр. Аҥардастыы саха сириттэн эрэ буолбакка, атын субъектартан эмиэ докладтар баар буоллулар. Аны туран биир олус үчүгэй төгүрүк остуол ыытылынна. Ол төгүрүк остуолбут буолла «Развитие музеев государственности в России». Ол эбэтэр биһиги Сахабыт Республикабытыгар. Биһиги бу судаарыстыбаны тэрийбит бастакы чулуу уолаттарбытыгар анаан судаарыстыбаннас музейдара бааллар. Чэ, холобур ылан көрүөҥ Хатырыкка Максим Аммосов музейа, Чөркөөххө Платон Ойуунскай музейа, Исидар Барахов музейа Үөһэ Бүлүүгэ. Ити курдук биһи хардыылаан истэхпитинэ бу музейдар суолталарын туһунан кэпсэтии. Аны туран Дьокуускайбытыгар улахан мультимедийный парк «Россия моя история». Дьэ бу музейдар хайдах үлэлээн-хамнаан барыахтаахтарый? Инники күөҥҥэ эһэппиккэ курдук биһиги эһиил республикабыт 100 сылын бэлиэтиэхтээхпит. Онон сибээстээн итиннэ киэҥ кэпсэтии буолла. Итини Николай Дмитриевич Бугаев бу Емельян Ярославскай аатынан музей директора иилээн саҕалаан ыытта. Онтон пленарнай мунньахпыт эбиэттэн киһи буолла. Тоҕо диэтэххэ, биһиэнэ бүтүн Россиятааҕы конференция, ону ааһан атын дойдулартан эмиэ кытыннылар. С международным участием диэн буолар. Оччотугар буолла бу эбиэттэн киэһэ биһиги пленарнай мунньахпытыгар үс доклад үс доклады иһиттибит. Ол быыһыгар биһиги Ил Түмэммит председателэ Алексей Ильич Еремеев улахан дириҥ суолталаах доклады биэрдэ. Тоҕо диэтэххэ кини бу бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги Сахабыт Республиката хайдах сайдан кэлбитин били историческай ретроспектива быһыытынан киэҥник, далааһыннаахтык сырдатта. Алексей Алексеевич Кулаковскайтан хаҕалаан бу идеялар хайдах баран испиттэрин, күлүмнүүр оруолун, уонна то инники күөҥҥэ бу парламент оруолун туһунан эмиэ үчүгэй баатык сиһилии кэпсээтэ уонна норуот интэриэһин татта диэн этиэххэ наада. Тоҕо диэтэххэ биһиги кэмпириэнсийэбит интерактивнай форманнан эмиэ барда. Биир өттүнэн офлайн, ол эбэтэр маннык сирэй-сирэйбитин көрсөн олорон, иккис өттүнэн онлайн. Ол эбэтэр Zoom нөҥүө араас судаарыстыбалартан, атын субъектартан киирэн холбонон, дьэ, бу биһи конференциябытын сэҥээрэн иһиттилэр. Иккис доклады мин биэрбитим. Мин докладым отто биллэн турар бу биһиги Сахабыт Республиката Российскай Федеративнай Судаарыстыбаннас сайдыытыгар туох оруоллааҕый диэн. Тоҕо диэтэххэ биһиги 2032 сылга бу Россия састаабыгар киирбиппит 400 сыла буолар. Онон сибээстээн биһиги аҥардастыы бу Россияттан ыла эрэ олорор дьон буолбатахпыт, биһи Россия биэрбиппит элбэх. Ол быыһыгар саалаах, саадахтаах бу Россия интэриэһин көмүскээбит дьон буолабыт. Онон сибээстээн итиннэ мин бэйэм дакылааппар бу Михаил Ефимович Николаев оруолун күүскэ биэрдим. Тоҕо диэтэххэ, бу биһиги лидердаах буоламмыт 90 сыллар саҕаланыыларыгар дьэ чахчы тэрээһиннээхтик сайдыбыппыт. Онно бу декларация суолтата, биһиги саҥа ылбыппыт Конституциябыт суолтата, аны судаарыстыбаннаспыт аҕалара бу Михаил Ефимович Николаев буоллун, Климент Егорович Иванов буоллун, Дмитрий Николаевич Миронов буоллун, олор оруолларын туһунан. Үһүс доклад буоллаҕына, дьэ бу биһиги бары ытыктыыр, убаастыыр учуонайбыт Анатолий Николаевич Алексеев, уруккута Саха государственный университет ректора. Кини дьэ бу саха норуота төрүт омук диэни дакаастаан, ол онно үчүгэй сиһилии кэпсэтиини оҥордо. Дьэ кырдьык, олус таһаарыылаах, олус элбэх тиэмэни көтөхпүт улахан конференция буолан ааспыт эбит. Дьэ Александр Николаевич, кырдьык, эн бу биһиги республикабыт сайдарыгар эмиэ улахан сүҥкэн кылааты киллэрбитиҥ. Эйиэхэ бүгүн сарсыарда кэлэн сиһилии кэпсээбиккэр улахан махтал. Биһиги Сахабыт сирэ, Сахабыт республиката инникитин сайдыылаах буоллун, үүнэ-сайда, чэчирии-чэлгийэ турдун диэн ис сүрэхтэн баҕарабыт. Махтал. Махтал эйиэхэ ситиһиилэри. Махтал.